Shout out kaninyo mga mahilig sa bulak. Mao ni among display karon. Mao ni ang liling longiflorum. Yan chrysanthemum na single. Yan yung wax flower. Ito yung daisy. Spray rose, gerbera, rose, carnation spray, rose lily kani mo ni walay pollen. Kani mo naay pollen ni siya. Na lily. Ayan mga chrysanthemum. Yan. Mo ni ang Mathiola. Chrysanthemum spray. Chrysanthemum na single. Ayan, chrysanthemum. Lisianthus purple. Lisianthus light purple. Ayan. Spray carnation, gerbera pink. Ayan, color coding to. Ayan, Lisianthus na peachy color, peachy pink. Ayan yung pink na lily. Ito, Asiatic yellow, carnation yellow, Mathiola off-white, carnation spray, Solidago or goldenrod. Ayan. Chrysanthemum buttons, gerberas, roses, chrysanthemum. Yan, carnation red. Red roses, gerbera red, Asiatic red. Ayun, ang mga display namin ngayon. Enjoy watching. Ayan pala si video. Si video white. Si video green. Phalaenopsis orchids. Yan yung display namin. Karong adlaw. Green chrysanthemum. Mo ni among display nga bouquet. Salamat sa panonood.